Hais nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, zoo siab tau ntsib peb sawv daws. Hnub no peb sawv daws vam thiab cia siab tias peb sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau hnub no no yom. Ces lub sij hawm no kuv Ceeb Laj Xyooj kuv yuav los tsim me ntsis tsauj coj los peb tau noj na yom. Peb nyob rau teb chaws no ces lawv tua npua no ces peb mus yuav lawv cov tsauj npua coj los tsim na yom. Thaum tab no ces kuv yuav tau los no ces kuv coj los tshoov rau ntawm lub lw cam ntawm no, tab sis kuv tsis tau thaij rau peb sawv daws tau saib no. Lub sij hawm no ces kuv twb muab coj los ua tau ib yam li qhov nej pom ntawm no na yom. Qhov nej pom nyob rau ntawm lub qhov cub ntawm no yom, yog qhov no na yom, qhov no na. Sim no kuv twb muab coj los tsim tau ib yam li qhov nej pom ntawm no na. Ces peb yuav coj los tsim li no ua tsauj ces yuav coj los kib zaub. Koj muaj ib yam dab tsi los koj yuav tau coj los kib zaub thiab yuav tau cov tsauj npua no coj los kib no thiaj li qab na. Yog peb muab cov no coj los kib no ces cov ntawm no nws qab tau, ib yam tias qab tau tseem tseem, qab tau tseem tseem thiab. Koj yuav coj mus theej qe, koj yuav ua yam twg los nws yeej qab tau tseem tshaj plaws li na yom. Ces peb thiaj li sib pheej yuav cov tsauj uas nej pom ntawm no, cov no coj tsim li qhov nej pom no ces yog qab tshaj plaws li no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib yam tias cov npua dawb uas lawv pheej pub pub uas peb nyob rau sab no ces peb tias pub pub kav no yom. Cov no ces yog npua ntsuab na, npua ntsuab, npua ntsuab lawv coj ib tug npua ntsuab tuaj muag ntawm kuv no no ces kuv yuav tau ib qhov coj los kib tsauj li qhov nej pom ntawm no na yom. Ces npua ntsuab no mas qab tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, qab kawg nkaus li no cov tsauj, cov tsauj los qab ho cov nqaij los yeej qab dua li cov npua dawb uas Nyab Laj pheej yug yug na, cov ntawd yeej qab tsis npaum cov peb hais cov npua ntsuab ntawm no na yom. Ces lub sij hawm no ces kuv twb muab coj los tsim tau tsauj li qhov uas nej pom ntawm no. Ces cov tsauj ntawm no no ces luv luv tsauj kawg nkaus li na tus npua ntawm no na. Nej kuj noj cov nqaij npua ib yam cov peb cov no xwb yom. Ces lub sij hawm no ces kuv twb muab tsim tau li no ces cia nws nyob nws saum qhov cub no ces nws maj mam ua na, maj mam ua kom cov nqaij nkig nkig ces yeej yog tau na yom. Lub rooj uas muag muag nqaij ntawm no nws yog kuv lub na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nws yog kuv lub thiab lawv tuaj qev muag xwb na, es nyob kiag ntawm kuv qhov rooj xwb. Ces tej zaum tej hnub tes no kuv yuav muag nqaij thiab na. Kuv yeej ib txwm thaum ub kuv nyuam qhuav los nyob rau ntawm no no ces kuv yeej yog ib tug uas muag nqaij npua na, yog ib tug muag nqaij npua thiab yog ib tug uas ib yam li tias tua npua muag no na yom. Ces kuv kuj tsis mus tua thiab no ces kuv ib leeg xwb no ces kuv tsis mus tua, tab sis kuv ho mus yuav na yom. Ib yam tias cov phooj ywg Nyab Laj no lawv tua tau no ces kuv ho mus kom lawv hlais li 10 kiv lossis 20 kiv li na yom, ces kuv coj los muag xwb na. Ces kuv lub sij hawm no kuv yuav coj nej mus saib tus nqaij npua uas tus tij laug ntawm no nws coj los muag ntawm no thiab tus saib zoo li cas. Qhov uas thaum tab kuv yuav qhov lawm yog qhov no na, tsaus li qhov nej pom ntawm no, tab sis kuv ho hlais li no ces kuv ho yuav cov tsauj uas nej pom nyob no xwb na. Ces kuv yuav cov li no, ces cov saum no ces kim nyiaj lawm na, cov saum no mas kim nyiaj lawm ces yus noj tsis tau cov saud ces yus yuav cov hauv na, cov hauv ces pheej pheej yig xwb. Cov hauv ces yog peb cov nyiaj Nyab Laj no ces yog 60 txhiab, 60 txhiab nyiaj Nyab Laj no ces yog li 3 dollar xwb na yom, 3 dollar ib kiv na, 3 dollar ib kiv os ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yav tas dhau los no ces cov tsauj no no ces peb yuav li 2 dollar ntau xwb, tab sis niaj hnub nim no no ces twb yog kim lawm, twb yog kim lawm thiab no ces thiaj li txog lub nqe uas hais tias 3 dollar na yom, twb yog qhov no na yom. Ces kuj yog qhov uas tias nim no twb yog nce nqe lawm ntag, yog thaum ub no ces nws twb tsis poob npaum li no nyiaj thiab kuj yog qhov uas pheej pheej yig kawg nkaus li na yom. Ces lub sij hawm no kuv yuav noog saib nws tus npua no muaj pes tsawg kiv. Tij laug Quam, neb tus npua no neb yuav muaj pes tsawg kiv na, koj ho tham me ntsis rau hauv no saib. 135 kiv. 135 kiv yog. Ub, loj tsawv ntag lauj yog. Ub, yog li ko mas loj tshaj plaws ntag lauj yom. Tam sim no ces yuav nqa qhov no nej pom ntawm no na yom. Qhov nej pom ntawm no no ces yuav nqa los tso saib, seem ntau kawg nkaus no na yom. Ib tug muag ntawm no ho ib tug nqa mus muag pem kiab no ces tam sim no ces tus uas muag pem kiab yuav thauj cov pem kiab los yuav coj los rov qab tso ntawm no muag no na. Ces lub sij hawm no ces kuv ho coj nej los saib lawv cov nqaij li no xwb. Saib lawv cov nqaij li no xwb ces kom peb sawv daws paub tias tus npua no yog tus npua loj kawg nkaus li thiab na yom. Ces lawv yim no kuj tuaj xob tsev nyob muag khoom li qhov nej pom no thiab. Ho kuv lub no ces nyob rau tom ntej uas txoj kev ncauj kev kiag na, txoj kev tuaj pem tuaj. Ces kuv ho thaij mus me ntsis rau tom no thiab peb sawv daws, thaum tab no ces kuv thaij li ntawd peb tsis tshua pom zoo no yom. Ces kuv lub tsev no ces yog los qhov uas nej pom ntawm no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej saib na, yog qhov uas lub tsev tuaj pem tuaj no ces txij los ntawm uas tus pas uas nej pom ntawm no na yom. Tus pas uas nej pom ntawm no taw taw tuaj ntsam no na, tus pas xyoob no na yom, ces los rau hov no na yom. Los rau hov no mus rau tom no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Mus rau tom hov no. Ces kuv lub tsev no ces yog tias koj ua tag tag qhov av no ces yuav yog li 4 tshim no tsoom phooj ywg sawv daws na, 4 tshim kiag, 4 tshim kiag. Ces 4 tshim ces mus txog ntua ntawm uas tus lub rooj uas nej tab tom pom no ntag. Ncaj nraim ntawm lub rooj no rau pem na yom. Ncaj nraim ntawm lub rooj no rau pem no ces yog 4 tshim kiag. Ces txoj kev ces yog txoj kev uas nej pom Hmoob tab tom tuaj no xwb na. Ces mus rau ntawm no rau pem, mus rau ntawm no. Ces kuv thaum tab ho thaij ib qho txuas qhov li qhov nej pom ntawm no los nej sawv daws ho ua siab ntev nrog kuv saib thiab ua siab ntev caum kuv saib na yom. Ces kuv lub tsev no ces dav li 4 mev ho ntev ces li 10 mev thiab na, ntev 10 mev thiab na ho. Ib lub nqaim nqaim kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws, ti ti kawg nkaus li na, ti tshaj plaws li. Ces kuv lub hom phiaj kuv tias kuv yuav ua vaj ua tsev mus rau yav tom ntej no na yom, ces kuv lub hom phiaj ntawm no ces kuv yuav xav tias kuv yuav muab lub tsev no ua kom siab siab na yom, ua siab siab mus rau saum no, mus rau saum ub na yom, mus rau saum ub no ces mus rau saum qaum tsev no ces ua ib theem na. Mus rau saum qaum tsev no ces ua ib theem lawm. Mus rau saum qaum tsev no ces ua ib theem ho, hov no ces mus lug rau hov no ces ho ua ib theem thiab na yom, ua ib theem thiab no ces yuav ua ob theem. Ua ob theem no ces theem hov no ces ho mus me ntsis khoom, ho theem saud no ces ho nyob no na. Ib yam kuv lub hom phiaj kuv ua mas yog li ntawd os. Ces hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho pab txhawb nqa rau kuv thiab nej ho pab tswv yim rau kuv thiab na, es saib kuv puas ua tau na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tuaj los puag tim no thaij mus rau nej saib na. Tuaj tim no thaij mus thiaj li pom ib yam tias kuv lub tsev no ne, yog ua tau li ntawd ne puas zoo nkauj thiab no na yom. Kuj yog ib lub uas zoo nkauj kawg nkaus thiab na, tab sis mas yog muaj nyiaj mas thiaj zoo nkauj xwb os. Tsis muaj nyiaj ces tham tham tso tseg, tham tham tso tseg li qhov nej pom no xwb ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Ces mus tso pem no na yom, mus tso pem no ces kuv yuav tuaj pem no thaij me ntsis ib yam tias kuv qhia rau nej sawv daws. Tej zaum thaum ub kuv qhia rau nej ces nej sawv daws kuj tsis tau paub thiab na yom. Ces kuv qhia rau nej hais tias ntawm no yog ib tug qhov kwj li qhov nej pom ntawm no na yom. Ib tug tsag kwj li qhov nej pom ntawm no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Los pem no los no ces ho los mus no rau ntsam no na yom. Mus no rau ntsam hov na. Nyob tsis muaj av nyob ces lam nyob tej uas nej pom ntawm no xwb na, zoo li qhov nej pom no ntag lauj. No, mus no rau ntsam hov na. Mus no rau ntsam hov ces ncig no rau saud. Ces qhov no rau ntsam ces yog saum uas kuv lub tsev na tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv muab thaij me ntsis li no rau nej sawv daws tau saib, tau pom thiab na yom. Mus no rau ntsam ntag, ces nyob kiag ntawm qhov nej pom no ntag. Ces yog ua siab mus saud no ces hauv qab no ces nws kuj nyob tau thiab na. Yog koj los pw huv, koj los nyob huv, noj los huv no ces kuj yog ib qho uas nqaim nqaim kawg nkaus li thiab na. Kuj yog ib qho nqaim nqaim kawg nkaus li. Kuv thiaj li hais tias kuv yuav ua kom siab mus saud no na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ces kuv ho los thaij me ntsis me ntsis li qhov nej pom ntawm no thiab. Ces nej sawv daws nej ho zam lub txim thiab na yom. Yog leej twg hais tias pom zoo ib yam li kuv hais thiab no los ho paub sau ntaub sau ntawv txhawb nqa rau kuv Ceeb Laj Xyooj na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, es tsis yog tias kuv yuav muab thaij li no tso saum huab cua es ho hais tias thauv nyiaj li ub li no no yom. Ib yam tias tus uas muaj dej siab dej ntsws ho pab tau no los kuv ua tsaug xwb, yog hais tias tus uas hais tias tsis muaj es hais lus txhawb kuv zog hais tias koj ua li ko yog li no los kuv ua tsaug rau nej sawv daws huv si. Hais rau nej sawv daws hais tias nej txhob hais dab tsi, txhob thuam kuv thiab na yom. Es kuv thaij me ntsis me ntsis li no tso saum huab cua kom sawv daws paub hais tias kuv lub tsev no nws yuav ua li cas xwb na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws nej twb pom tas li qhov nej pom no ces peb mus rau hauv tsev na yom, peb mus rau hauv tsev saib zoo cas. Mus no rau hauv tsev, ces kuv coj peb mus no rau hauv tsev na yom. Mus rau nram no tuaj yom, mus nram no tuaj. Mus hauv tsev ces yog qhov nej pom no na, tab tom nkag mus rau hauv tsev os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tab tom nkag plaws mus rau hauv tsev. Ces kuv pua txiag ces kuv pua li qhov nej pom no na yom. Ces kuv pua txiag li no na yom, pua txiag li no mus rau tim no. Ces qhov siab ces qis qis li no xwb na, kuv lub tsev ib lub qis qis li qhov nej pom no xwb os. Qis kawg nkaus li. Ces mus rau ntawm no no ces mus rau pem na, theem no kuv ua ob theem na. Theem no yog theem uas qis zaum, ho mus rau saum no ces yog theem uas siab zog no yom. Theem siab zog saum no ces yog theem uas kuv nyob thiab kuv pw. Kuv coj nej mus saib kiag. Koj niam, koj tab tom ua dab tsi os? Li puas yog? Ua li kawg ces ua tsaug na, ua tsaug kuv yuav rov qab mus coj sawv daws mus saib kuv tej chaw ua mov noj thiab kuv tej txaj chaw pw ne pw li cas nyob hauv no na. Koj niam, puas ntxhov? Ntxhov nyo li puas yog? Peb mas nyob ntxhov nyo xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces lub sij no kuv yuav mus saib, coj peb mus saib chaw ua mov noj rau yom. Ib tsoom phooj ywg, peb chaw ua mov noj ces li qhov nej pom no xwb os. Mus rau ntawm no ces peb tej chaw ua mov noj ces zoo qhov nej pom no xwb na. Hauv tsev ces muaj li qhov nej pom no xwb lauj. Ua qhov chaw siv dej ces nyob rau ntawm no na yom, qhov chaw siv dej ces yog qhov no. Mus rau tim tej no yog qhov chaw siv dej huv tib si. Ces nej pom ntawm no na yom, tsoom phooj ywg sawv daws, peb cab dej los pem los no ces los saum tsuv tsev los xwb, lub tsev qis qis kawg nkaus li os. Qis kawg nkaus ces los saum tsuv tsev los xwb na, ces ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces nej pom rau sab no no ces thaum kuv ua no ces kuv ua tsis ti saud thiab no ces sab tod cog tauj thiab no ces tauj ho los tau hauv tsev li qhov nej pom no thiab na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog tias ib hnub twg kuv ua ces kuv yuav tsis pub ua li no lawm na, kuv yuav ua kom ntaum nti li ntag, ua kom ntaum nti li kom sab nraud cua tshuab los yeej tshuab tsis tau tej yam uas tsw tsw los rau hauv tsev thiab na yom. Ces peb tej txaj chaw peb pw ces ua li no xwb na. Ntxhov nyo li no xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua li no xwb na. Ces mus rau nram no no ces kuv ho coj peb mus rau nram, mus rau nram no yog nram uas qab tog na. Ntawm no ces thaum kuv ua no ces kuv ua ob peb qhov txiag thiab no yog. Ntawm no ces ua ib lub qhov mus no rau hauv thiab na. Tau lub qhov rau hauv ces me nyuam pheej laim yam ub yam no rau hauv thiab no yom. Ces mus rau nram no no ces kuj pua txiag tag nrho huv tib si no kuv lub tsev ntawm no no. Kuv lub tsev ntawm no ces kuj pua txiag huv tib si li. Ces niaj hnub nim no ces ib yam li hais, yus mus kev ces ntsauv ntseeg li ntag na yom, yoj yeeg li ntag. Ib yam koj mus no rau pem ces yeej yoj yeeg li qhov nej pom no xwb na yom. Ntsauv ntseeg li qhov nej pom no xwb. Yus mus li no ces yeej ntsauv ntseeg li ntag, yoj yeeg li ntag tsoom phooj ywg sawv daws, ntawd tsis paub tias yog li cas na. Ces lub sij no kuv ho los coj peb sawv daws los saib kuv lub vaj lub tsev ib zaug li no xwb na yom. Ces nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces tej zaum kuv yuav npaj ua tsev thiab es leej twg ho muaj dej siab dej ntsws ho pab tau no los kuv ua tsaug na. Ho yog hais tias tsis muaj es hais lus txhawb kuv zog xwb no los kuv ua tsaug rau nej sawv daws huv tib si. Ces kuv lub vaj lub tsev ces kuv ho los thaij me ntsis me ntsis li no rau nej saib xwb na. Ces ua tsaug rau sawv daws os, nej tseem saib saib thiab na, nyob zoo na.